Là, je la rentre à force de prendre. Je rentre, je rempile. Ah, bonjour, et donc voilà, je voulais vous dire, docteur. Écoutez-moi, je vous assure. Je vois des détails. Comme des chiens qui vous sautent à la gueule, des chiens qui égorgent tout le bétail, des détails qui massacrent, des guerriers feux. La rente dans le tour du mémoire sans. Des chiens qui vous sautent à la gueule, des chiens loups qui gorgent le bétail. C'est sûr que ça fait des fils. Ah, c'est sûr que ça fait des fils qui servent à Dieu. Ah bonjour docteur, voilà, je vais vous dire. Docteur, écoutez-moi. Je vous assure, je vois des visions, je vois des détails comme des chiens qui me sautent à la gueule, des chiens loups qui gorgent tout le bétail, qui font des détails, qui m'assaillent, des guerriers fous qui bataillent, braillent. Je vois dans la nuit des pluies de diadèmes. Je suis l'écopée au quintuplé de balles. Bonjour docteur. Bonjour docteur. Bonjour docteur. Ah. Bonjour docteur. Voilà, je voulais vous dire. Docteur, écoutez-moi. Je vous assure, je vois des détails. Je vois des détails comme des chiens qui vous sautent à la gueule, des chiens loups qui gorgent tout le bétail, et tous les détails qui m'assaillent, les guerriers fous qui bataillent et braillent. Horrible démangeaison mentale. J'entends des cris au loin, cris de haine, vociférations païennes. La vérité vous suffoque, vous massacre au printemps. Tout cela vous hérisse le poil, les nerfs à vif. Docteur. C'est les chiennes qui m'agrippent, m'attrapent mes tripes, me laissent sans force. Je lâche la rampe à force de crampes. Je rampe, je rempile. Je m'écoute. J'ai des soupçons. Les infirmiers ont encore craché dans la soupe. Et je vois ça des détails minuscules, infimes. Les infâmes, faites de nous des infirmes, des cerfs-volants, des vociférants. De faire ça à moi, qui vois dans la nuit des pluies de diadèmes, des gringolades de lumière, des gullies de néon. De néon, oui. Je suis découpée au crâne criblé de balles. Cœur de la cible, œil du cyclone, des câbles électriques dans les plaintes, isolation, électrocution. J'irai porter plainte. Pour passe-temps, passe-droit, harcèlement sans cesse, encerclement, martèlement, bourdonnement, fourmillement, incessant qui vous crépitige dans les plaintes.
se précipite. La cervelle qui s'éclate aux copotes. Assurément, c'est un complot compliqué. Les autopsychiatres ont vendu mon corps à la science. M'ont épluché de partout pour acheter du lait contaminé aux enfants des prostituées. C'est indigne. On me vole mes cigarettes. Tout pavillon fume à l'œil cyclope. Ma pension en fumée, pensez donc, sous tutelle, c'est la totale, l'ablation totale de tout, mais de café surtout. À la cafette. C'est l'enfer véridique. C'est injuste. C'est pas mérité, c'est tracas, c'est fracas, c'est fracas des garçons. Je sentais pas l'heure. Comment dire, une légère douleur qui persiste et me saigne à blanc. J'ai comme des chaleurs, que dis-je, des vertiges rouges, des pluies de myrtilles. Mais alors c'est quoi tout ce tulle noir au-dessus de ma tête? Tout est flou et net à la fois. Que s'est-il passé sur le trottoir? J'ai rien pu voir, j'avais le nez sur le... Je me vois terrassée sur un chemin vicinal. La panse à l'air, abominable, abdominal crevé, inerte épave abaillée aux corneilles, corneaux bâtards attendant les corbeaux, des vautours attroupés pour mes tripes en repas de trépas, le condor rêvant à des colombes en effigie pigée à jamais. Docteur, vous ne trouvez pas qu'il y a comme une coloration de l'air? Des visions, des illuminations, des flashs. On me tire les ficelles. On m'attire. Ça me trouble. Ça me tenaille les entrailles. Prise dans un étau, je ne sens plus rien de moi à force de prendre des noms et d'en donner avec ce qu'il me reste des poignets, des moignons. C'est bien mignon tout ça, mais faudrait que cesse enfin tous ces tracas. Les épices et le sang, le temps. Non, parce qu'à force, ça vous inquiète. La migraine. On ne sait plus où donner de sa tête. On se la poserait bien aux pieds. Au fond de la soupe, on a des doutes. On dirait du mazout. Je suis naze. Halt ! Mais bon, il est fâche. Vendu le cœur à coups de hache. Gesticule ainsi dans le noir dans la mémoire. Ce n'est vraiment plus supportable. Qui déambule dans les couloirs moisis de cet hôtel minable. Toute une parade qui rôde, tout un circonambulatoire, des contorsionnistes, des marionnettistes, des fantaisistes, des pluralistes, des tatelistes. De nul. Je me réveille, hagard, dans le coton sous les 100 watts. Va falloir que je passe à table à table. Tout avoué. Non ! Pas un mot au commissaire. Le silence aux commissures, comme à confesse. Fais ça con. Fais ça cul. Feu de l'enfermement administré en perfusion, en péroraison. Tout le stock de médoc millésimé. En cellule d'isolement unicellulaire à l'isoloir, insonorisation, on me souffle à l'oreille de mauvais conseils de révision. On me susurre, on me suce, c'est sûr. Tout ça me rappelle la caserne, infecté aux corvées de chiottes, inepte au service. Enfant de la patrie, tu parles au trou?
Consultation. On a plus mal quand tout s'éteint. Le phare du moule, le fort du mal, la rampe d'ampoule autour du miroir sans teint. Mais en fait, quand sait-on quand tout s'éteint? Le néon au plafond, la grande minuterie dans le couloir. Pour le coup, il reste quoi? Néant, rien. En finir enfin, ne plus avoir faim, attendre sous le granit que tout s'effrite. Docteur, dites qui? Cécile, je vous assure, on m'a faxé la mémoire, on m'a volé le code secret, on a coupé les circuits, les tissus imprimés de mensonges. On m'a volé la formule, la trouvaille, on m'a fait des lavements du sang. C'est le lien prouvé. On m'a divulgué impunément, profané, vulgairement vulgarisé, virtuellement violé, à se faire internet. J'avais bien vu sur le cliché. J'étais cerné au berceau, en berne, au miroir, mon beau mouroir. Je n'oserais plus ouvrir les yeux. J'ai dénoncé des odeurs bizarres dans les naseaux. Désolé, mais on a osé, on m'a métamorphosé en Asie. Mais oui, parfaitement nazifié. Ah non, docteur. Je ne sortirai pas de votre cabinet si méticuleusement médicalisé avant d'avoir un gain de cause. Sinon, je dégaine l'artillerie, l'artistique. On devrait tout me rendre, la rançon, la caution. J'exige repasse à vie sans sucre. On n'est pas des diabètes pour qu'on nous colle des escaries. On m'a déjà arraché tous les dentiers de force, il y a un trapigo. C'est que la dentisterie, la rachère, c'est pas dans la dentelle. M'a ouvert au forceps. Failli crever la gueule ouverte, pénétrer de mécanique tubulaire. Su passer la poupe aspirante, désespérante. Attaquer à la perceuse, à la fraiseuse. Attacher la chaise électrique pour le supplice de la roulette réussie. Ça me secoue. Ça m'a rendu toute fourbue, tout ce foutu phobie. Pour me subtiliser les racines des Molières, on m'avait injecté quantité de odeurs infectes de cadavres d'épouvantail, au formol, au cyanure, j'en suis sûre. On m'a dit sous pour rien, au dissolvant. On m'a dissolvé sous des salves de postillon. Bah tiens, la poste, justement. Mais je devrais me taire. J'ai bien vu des postières m'aguicher les yeux fermés, tout en mastiquant des asticots complètement timbrés, tarif en vigueur, astiquant les massicots. On n'a rien dit, mais il y avait une insoutenable, des envoûtations. Placement d'office, de face, de profil, j'ai tout subi. Sondé sordidement, gargarisé à la vaseline, peut-être même à la margarine. J'ai tout vomi, rendu mon 20 heures. J'y entendais parler de trafic d'organes sexuels virtuels. De fraude sur les images épineuses. On n'y comprend vraiment plus rien. Ah, ça nous amuse. Nous abuse, docteur! Ça nous embute, Sudancien. Dis donc, Doc! Il paraît qu'on veut m'expulser du tout Paris, me jeter au tout à l'égout. Ah ben si c'est ça la rumeur, ils s'enfuient le toutou. Je me confisque. En exil, au paradis fiscal, je m'en fiche.
Je me dis que je la trouverai bien, l'île prise en public, que je l'atteindrai, le cœur de l'insensible. Changer de vie, paix et prendre la mer. Ah, vous voulez que je vous parle de la mer? Je vais vous dire, ouvrez les écoutilles. Vous savez, pour ce que j'en sais, j'étais la dernière de cordon. On m'a menée en petit bateau, en autobus, car... On me scinde. T'es dingue, on me scinde. À tel point que je me demande parfois si j'existe encore, docteur. Vraiment, est-ce que j'existe? C'est une question. Est-ce que j'existe? Est-ce que j'existe? Docteur, je vous alerte. Ma mère est inerte, alitée qu'elle est. Le laitier le sait, on abuse, on profite, trafique dans le laitage. Elle dans le potage, vous verriez dans quel état elle est. Méticuleusement enceinte à tout bout de champ de tout le cheptel. Toute la paroisse y passait sans qu'il y paraisse. Étouffée, l'affaire affreuse. Le couvercle sur la marmite. La couverture mitée sur la marmotte de beurre. Le civet de lapin dans la lessiveuse. Retrouvée un jour vieux, lassée par ses chats siamois. Les allaitait au sein, les minouches. Sur sa couche, une sainte si louche. Maman! Putain, publiquement répudié de répugnance. Oui, je vois tout ça. Mais j'ai aussi des idées noires. Ça oui, j'ai un trou noir de monde, vous dire de noir. Des idées de fou. De fou. De foutre le feu au camp. Des feux follets. Rescapé, docteur. Rescapé, que je vous dis. Je suis rescapé des aiguillages. Un ch'ti en chemibas. En cachette aux chiottes. À côté de la cabane aux outillages. Tête de pioche, tête de turc. La mauvaise graine à l'ancrée. Faut sa purin, ta fumier. Les eaux usées, la pestilence du tas. Pas marqué sur le cadastre. Et à l'état civil non plus, guerre de traces, le néant administratif catastrophique. Pas prévu au registre, manque un paragraphe. On a vidé les tiroirs, vidé les miroirs, on a fait les poches de la mémoire, vidé les tiroirs, on a fouillé sous les porches, fouillé les poches, les pichets, les petits, pillé les armoires, on n'a rien trouvé de ce qu'on cherchait, on a vidé les miroirs, renversé les bougeoirs, brûlé les vieux journaux. Trier tous les papiers, lacérer les tableaux, les toiles cirées, couper tous les fils, démolir le compteur, on a perdu la mémoire, enfin on avait vidé le miroir, on avait vraiment perdu tout le temps à chercher des histoires, à courir des mirages. En effet, rien à noter, plus rien à sucer. Tout plaqué, au placard, au passé, de tout se délester. Tout laisser au rebut, sur notre poids, ou tout jeter à l'égout de douleur et partir léger. On sait si bien se détester, ne garder aucun bagage, et marcher, avancer, sans savoir la route prise, bien ranger dans ses poches ses mains vides, les poings serrés, et prendre le premier train du matin en marche. C'est que ça vous réveille patraque, ce truc, avec la trique au matin. En rêve, j'en pense pour la princesse, mais... C'est un puits sans cesse. Est-ce possible? Ah, c'est insensé de rester ainsi à la margelle, à devenir barge, de rester en marge à quai. Préliminaire, préliminaire, d'où c'est que j'ai une tête de préliminaire qu'elle me dit? Ah non, docteur, vraiment, je vous assure, il faut absolument baisser mon pantalon, mon traitement de cheval de trait. Tout ce que vous m'infligez, une limace, un limaçon dans le caleçon. Oh, puis elle fait la grimace, elle s'est soupée, fait la mousse, ça va trop mollo, le mélo, c'est que ça bande néant. Bandonner au tromolo le tango et flaganer la rumba. Ras-le-bol de votre adonne, connasse.
femme des péris. C'est que la folle cochonne m'a foutu ce paillasson, le palier sans polochon. Il me faut des soins palliatifs intensifs. À ce mordre la queue leu-leu. Que faire, docteur? Ça devient du mou pour le chat. Hardy petit, qu'elle me dit, grappou grappin, grappi, grappine, la gringalet a grippé au grelot. Allez, allez, là, elle était au lit. C'est qu'avec moi, elle n'a pas tiré le bon numéro à la loterie. Les grelots loto, à la laiterie, c'est les brumeaux, les gros mots qui fâchent, me lâchent pourtant pas la grappe. C'est qu'elle rêvait des plus beaux équidés, des étalons mieux de leur dimension, madame. Docteur, donc, j'espère de vous avoir les pires épices spéciales. Une solution radicale, Hardy de radis. Des spécialités afro-cubaines, affriolantes, afrodisiaques, disiez-vous. Je ne permets à personne toutes les chimies chimériques d'Amérique, mais je me refuse à tout autre traitement de fonctionnaire psychiatrique. C'est que je risque la désintégration de mon humanité. Au minimum, c'est la décalcification du caleçon. Il me faut une spermission permanente, certifiée de votre main, une ordonnance absolue en ces termes pour la sécu. Pétrification en état d'excessive érectation à renouveler à libidum. Libido. Libidum. Sinon, c'est la débandade générale. Allez-y au Waterloo, allez-y au lycée, pas la Gaule. La pâtisserie, elle se rit du rikiki, de l'assaut du hussard des Océans. En un éclair, c'est chocolat, vie religieuse et mormet dans le Paris-Brest après les heures. Docteur, il vous faut me bander le membre au gingembre, absolument, en marbre. Sinon, c'est la seringue. Au cul. Rien. Pas de trace. Pas. Aucune du drame. Pas de mémoire. Rien à voir, rien à croire. Bruit de pas gravé à jamais sur un pyjama. Ces bruits de pas dans le couloir, des coups dans le noir. Mais qui venait ainsi le soir, insidieux? Un instant indécise au seuil de l'indécence. L'ombre sur le lino, sur l'innocence. Des faux papas parasés, des zygosomes dégluant le bloc sur la lèvre. Bredouille chez le coiffeur du régiment, radotant sur mon compte à découvert, rapport la dot d'une promise, et l'autre nuque dans mon dos à me raboter la nuque au cutter, bien dégagé derrière les oreilles qu'il fallait, bien luisant aux pantaines. Dresser le farouche au ciseau à la fourche, et l'exécuteur testiculaire à me couper les douilles, ouais, toujours à me casser les couilles. C'est la tonte réglementaire, pile poil, avec à la main le couperet, coupe-chou, les oreilles en pointe, la boule à zéro pointée. Et pour en finir, le bourreau des accroche-coeurs vous secousse tout le linge pouillu avec les tifs qui étaient en dehors, et bien vous les remettez dans bien exprès sous le col de la chemise du condamné à la coupe spéciale. Alors après, il peut faire le délicat négligé, le joli cœur enjoué, la triste cire. Il peut toujours me les cirer, faire sa pouliche. Il peut toujours se gratter pour le pourliche, l'emmerlant. Depuis, on m'assémine en clandestine. Et du coup, j'en ai du nouveau monde dans le dedans. Des chaleurs dans ma ventre. Un cheval en vapeur qui mâche son avoine dans mon moteur. Très fou qu'il est, très moche. Non mais... C'est la disette qu'elle m'impose. Elle me sent sur l'ascenseur. Mais c'est sûr qu'elle me détraque le truc. M'envoie en aventure dans sa cagara d'escalier, en éclaireur sans escale, couper le jus, bloquer la minuterie. Oh, tu peux rigoler, la goulue est à goldo. Et raide avec sa échelle, et vermoulue par fait exprès, à me rendre sinoche. Non mais quelle sinoche! Tu parles de l'intrépide entreprise pour regagner mon pajot. Un vieux cajot dans la cage au foie dingue, la tôle sous les toits, l'été à canet de canicule, et l'hiver frigorifié, en chambre froide. Se cramponner à la rampe,
et arriver enfin au sommet pour s'envoler en long et en large d'un corps à fond vérité. Ou tourner en rond, de vache tournevoltante, pulvériser sa carrée, hacher menu tout le mobilier, intégrale destruction totale, un gros tas d'allumettes sur la moquette, lui rendre un état des lieux de meublé dégarni de fond en comble, lui démonter le palier, lui balancer sa balustrade, tout acier, rien à cirer de l'enquête, parquet nécessite l'affaire. On verra sa verrière, sa véranda de loggia, à la même enseigne, sans logis la maréchale. Quel chien la chieuse, qu'elle prépare le mastic. Ah, c'est sûr que ça fait l'effet spécial, en effet, au palace, au moderne hôtel. Ça, j'en conviens. Je ne nie pas le désagrément sonore, mais ça fait quand même de l'animation. Tout le monde ici n'est pas contre peu de vie dans l'édifice, dans le mortel hôtel. Tous s'ennuyant à joujouter avec les boutons, les grillages de la cage d'ascension, toujours en panne de dérangement permanent, spécialement pour eux. Les autres de la famille par adoption en demi-pension, ils pensent un peu comme moi. Me comprennent au fond. Tous des plus ou moins gros cas amorphes qu'à mémorphler grave à leur féminin. Des bambins venus du Bourbon, à ce qu'il paraît. Maître, à vos casseroles. J'endosse le mauvais rôle, mais qu'on sonne l'alerte, qu'on fouille les poches de tout le tiers-monde. Ensuite, ouverture en douce des coffres en Suisse et dans les couvents des cuisses. Qu'on remue les eaux et forêts. Tout le domaine public au tamis. Des ramifications partout. Faut tout sonder, reconstituer tout mon dossier, faire un signalement, ressouder les morceaux, refaire l'inventaire. Mais de grâce. On les retrouve enfin un jour, de mes esprits divins. Parce que depuis bien trop longtemps, il me semble que je n'ai plus de nouvelles de moi. Et que... C'est à l'encre de chine.
là. Que vois-je? Mon sang comme un coulis de framboise. Mélancolie. Je me fais un sang d'encre que depuis que je dérive sans l'encre. Vous savez quoi, docteur? Que des soucis! J'ai dû écrire à monsieur le maire en personne, car je souffre d'une compression de personnage. On a trafiqué ma carte d'identité en facsimilé. Je ne suis donc là que par contumace, transmission de pensée. Mais j'irai quand même au procès. Et s'il le faut, je porterai moi-même, qui m'aime, toutes mes parties civiles, génitales et sexuelles. Trompez-moi ! Soupirez noir ! Dans son trou de caisse, le souffleur, son desserré les dents, m'articule à peine la réplique. Car tu le fais. Je mélange les stances. Il ne comprend plus rien à l'histoire, à la romance. Et je m'enfonce dans le silence. Je m'enfonce dans les planches. Dans les pages blanches, je relivre. Je m'embronce dans l'engeance et deviens petite souris. Minuscule ver aux abois. Seul en piste sur la scène, un insecte insignifiant. Inutile. Nuisible attendant le tchit de l'aérosol. J'ai perdu la photo de l'arbitre des prix. Il ne reste quoi? Zéro de ce que j'ai appris. Dans l'album photo, pas reconnu les traits, ni le modèle de l'auto. Était-ce moi en retrait? J'ai perdu la photo, ça me trouble le miroir. Ça dérègle les rythmes, les flux de mémoire. J'ai perdu la photo. Cliché noir et blanc. Reste à lire les ex-votos. C'était, paraît-il, des parents. Chambre close, la lumière ambre et grosse. Gardez le silence, le lit, la litière, fin, toute licence. Et laissez le champ libre perdre conscience. Ignorez le sens de toute chose, de toute contrainte. La raison close, effacez les étreintes, tout ce qui est l'autre. Toutes les empreintes, ne gardez qu'une trace, à peine tenace, un mot de passe. La boîte est close, la voix est éteinte. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêve mourant. Que reste-t-il? Cela, dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché. Les limbons, les berlingots, les soleils dans les bottes de foule, les soleils au fond des sommets, les bruits au fond des yeux. Le savon, c'est injuste. Nous n'aurons jamais de buste, épiant dans l'espoir les fesses et gestes des nerfs. Les vieillards promenant leurs escarres. Nous n'entendrons du reste ni la musique des fanfares le dimanche au kiosque, ni dans les vasques les jeux d'eau le jeudi près des escarpolettes.
vous remercie, docteur. À ce que je vois, enfin je m'endors et mon soleil. Au fond des sommets du miel somnifère. Je vous redis merci pour le lait bouilli à l'écumoire, pour la mer qui borde le lit des rivières et pour vos neiges naïves dans vos boîtes à musique amusantes. Bon, je vous vois soupirer là, je vais y aller. Vous laissez respirer. Bien besoin. Mais je pourrai vous revoir bientôt, je l'espère, au dispensaire. C'est indispensable. C'est mon tour d'y voir plus clair. Au revoir, docteur. Et encore merci, mais... Du coup, des muqueuses, je dois vous dire quand même. Sans malice, docteur. Je vois au bout de vos doigts des masses baveuses, morveuses, moqueuses. Bien, merci. Combien je vous dois? Docteur, vous faites, qu'en pensez-vous? J'insiste. J'y reviens. Dites-moi tout, la vraie vérité, bien méritée, vraiment, j'insiste, dites, il le faut. Est-ce que vous devrez? J'existe. À ma porte me parle des amours mortes devant le feu qui s'éteint. Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne. Et je pense aux jours lointains. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux? D'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Un paysage si bien caché, et dans un nuage, le chêne.